Yo kote injir tum masal tum yo lang itha elitum mapir the karbiang long pu aglir alon kedo kelang ni puan ni itu marong kelang ni mang kengsang atum nang cirai pu ke ini hunduk mimi yo puan alir macam kilir sengsang pi apa anyong si kengsang atum nang cirai dat pulote songe choki dat pamat asi eme thang apir the pulote eme thang cirai kom nangji nasi jo ekdom kelang mi alir chan pen kelang mi thuge oh yo ini nili bunai nili kau thai lo manela nili youtube lo nili mane lang itha ane tu yo karbiang long sonari asonsi kelang mi ma kelang mi ma ane tu lang itha anu ni kelang mi ekdom lir sang sang